Na upload a. Upload chu. Arongbolna a in thaba ra suk bong ania. Tuni chun kei jong achunga in kalom em em. Serious ji dan. Nungah nu kho, nungah ngainu kho, akihal got lheh tan, la sah dingin. Nal ta chu, khat lang side bol ta, khat lang side. Khat lang side bol hano. Tuni Upa Jo kina. Ipi ham? Ipi ham? Ipi ham, ipi ham? Upa Jo kina kakimanchah nau ahin, sun program. Chun ave vo stage jong athupi lheh jengin. Mipi vang hi suna vang hi tam be lou. Pha tho. Nilhah lang jong le Rimoi Lalnu musical night um ding ahin. Nahung thei thei, nahung thei u he. Val, val. Nang bou seh kakap nom. Cha hi, nungah vahboi, view. Fresh la jing. Cha hi, unei boi. Vet vet di jeng ina kap neo si chu. Bana hi de, nungah hi sa hi bo. No. A figure hi nungah hon kipum pha lou he. Mel hoi che che jeng. Cha hi nuvei pha. Ma jong hi nungah ho sanga ha fel. Nungah a dinga na, nungah a dinga kati kit ni. Nupi a dinga. Nupi a dinga fel chi hon te. Nungah hon jong kijou si loi ba amani hi kate. Nasa li hon. Mer. Hon en ve. Hoi ta nung kipost o. Na hoi lou cho. Hoi ta kipost ta. Na dress in vet so khat ve. Tuni Vaiphei dress. Ahin kivon a. Chulai hi. Herald for Christ. Sa, sung kipost jeng tai. Wow. Camera hi. Ata dinga, anemai taka, silibili ding sum le pai lou petu hai po chunga khan lomthu kahin hilsa bok ahi. Chun, Chu phat le la jong ahin sah deu hin artist thim tah tah ho a kona na ve ve uvo. Live kabol masat na pen ahin. Chule chun asaptong tah a khom Queen of Melody ti chu khovel a khom hin. Chu ka brown. Hi dinga tam no khop e la. Hiang title sang tak aphu khom kan ti nua. Hiche lam title nilantu Hmar Writers Club chunga khom lomthu kahin hil a. Chun na kei khan ka pate kahin hil ta chu Hmar Veng a hilai mun a vawisun a program neina dinga jani thim noi na hai. Chulanga khun cha. Bongnoi cha, chatang ado tu in don thei dingin akoi uvin. Program hi thupi tah a bol ahin na. Tua lai ka touna hi ahile artist ho touna ahin. Lai khu stage ahitan. Chulang aning lang, chulang a jong khun mi thupi tah tah tou uvin. Anom mong mong e, amun hi. Hmar Veng playground ahi e. Chun vawisun hin mihing 100 fe khom an ti khom kan ti ngam nua, asan chu hun hi alu a, darkar 1 chau hun hang pek khom hi. Kipa ume, kipa ume. Ei sat te lo hai chu ka chu ei pek thei nua. Amiruokchu sun ni lha ka dingin Mi hijat Tua hi kona sa ding ta. Nikhat pung lum top. Hun hung ta tu le, hilai muna, hi program nei nu, chulai. Ko, ko chunga khom lom thu kan hil bok ani. Chulanga khom ta. Upa Zonal le jing tuni. VIP tamtak an hunga. Cute that. Chief, la, Haosapu hai le. Hi, midang dang, iti nga rol hai, artist hai, commission la. Zonal over. Hai, hi, in rol nu kan sak nu, rongbolna, hilai ngai, taka ngai, po, po, chunga khom, lom thu kan hil bok ani. Chun a unau hai, hung dang dang kan um a, um dan an um a. Chun Mizoram um dan, hilai Tuithaphai a um kan um bok a. Chunga kan um, kan hung lung thei nua. Hi, hilai a um hai. Payment tak chong thong in la ti in, hi, kan choi ya. Ga choi sa khat le, ga choi, ga choi ta. Jo phat le, la sa, la sa phat le pitan ati. Chu thilpek chu in la na, kum kan ti. Tuding le, ya ta sel kan. Choi le sel la chun kan pek sung. Hilai a, keini unau. Abik takin unau dang dang. Ularpar Jo na, kin hi Ularpar Jo ti hi. Kum la hin sa kal kum 20 years a hin na ministry na. Te ho, kipana maicham a sem hi. Nilhah lang teng jong le program um ding hi. Ahung nom chan Lamka sunga ho nahung thei u hi. An pek sung, hilai a unau hai popo, mun dang dang ai kan sel la. Hi reng a ai ni, a unau hai popo, a lo ni rai sel lang. Ka thep mang dan chu ka ti. In media panin program i mang zo ta, tuin program a bana i pai dinga special number la hung sah sah dingin nungah Zenngaisang ama ko tani. Ko tani. Khatvei, khatvei. Memento. Chi. Kuka te in chi hi, nungah Larpar Jo ka pe diu hi. Notes of appreciation. Amasa in, hun hoi hun pha hun pia, i bia pa Pathian min ka phat masa hi. Ken le Upa Jo hi ka kipah peh ma a. Ama hi, online tung lai, hon sakhiat tung lai, chuni ei hei tia khop to kipah pa na hi a. TV kho ina e te ta hi a tua. Ama to Zenngaisang, nungah Zenngaisang Paite. Pathian bang khat khom thei le kom hi hampha kisa a. Hun poimo tak mai ama pa toina program ma le. Pathian phatthei le kom hi, kipa thu kan gen a, hampha ka kisa mama hi, jikha ka thu ma ni, lai ma bana le, apai jel na di peuh a, Pathian in umpi jel hen, jikha ka deisakna kan lan di, ken le tuni, hun hoi tak mai pia, Pathian, ai mani na ma phat na di na, Pathian thupi hen o, chi, Pathian loupui ro se, chi la kan sa di. Nungah Zenngaisang hi, la sa hi. thep dan dan chu a jim he. Hi, Ngaikim Kipgen. Lam nei hoi to ta, nang sa gal ka ngah le, ken jo chu kana sa ta chu. Amen. Phatna la siam tak maiya hon saksak nungak Jen Ngaisang chunga kipah thu gen ahi. Tuhin program a tata pe ngai ta. Program ei pe san tak blessing prayer ei nei ding an nia tuhin. Program min ei pe, hun min ei pe tu ding Pastor Ramhunthang, Wesleyan Methodist ama ei hung kou ding ro se. Ama jou jou le special number Pathen vahchoi la isahpeh ding uvin, nungah Ngailu. Chan chu hitante. Nakibuk dingin kahin hetsah. Special number. Chuna, hilai nunga, nunga tu bo. Program iti la kichai te ham kahe lou, akim ho phat phat panin te. Lasa ding tamtah um nalai. Hun sot le le la tum nong. Tua hi minister pan phat la pan de ya. Hei tum met ka dia. Live hi ngah di tam. Khot kham. Anung bei. Ma hun lang thei ta no ke. Kha ding ka. Chomkhat kan bol le chula. Program ropui tak. Nunghak Lalpangzo, 20 lai. Pathian in hung bolna, ahi thoi in. Lom na. Ngahna ding hin ngaito tange. Ropui kahi tia. Hi program hmang ding hin, Lalpangzo in phone in an hung bi ta. Boijang mi fel pa. Kei in khom ni lo. Inge, night program um de he. Night program a hi lasa ding atam atam. Artist ho hung kikim mai thei he. Vantirhkoh in Mari koma, nao pasal nei ta, ahi de khan pasal ka nei si nua, tiang deu le khan. Ka lungdam na mi ro ka chu, ehe khai, Pathen rol ani om hi in, ka sel pan uva, ka lo pon ka, ka lungril ka hit jing a. Chu chun tongtaina ka nei jing a, voijam khan, i ka dik. Pathen in ani be ta. Gad hi tlang khat. Nanga va boi na ve vo chomkhat. Ani kei tho a tongtaina ka nei. Voisun a program hmang ding hi. Manin lo. Fresh over. Ka nung lang chu kilhep, kilhep jing. I busy a boi, voisun a hi ka hi kei ka hung ni ra mani o. I hi ka nai to ta, mi lo Pathen in thil tum a lo nei lo nia. Pathen in thil tum a lo nei a, Lalpa lo hi kum 20 lai a bol na. Piano pen sut ta, tong pang pang la. Chutaka chun, Nakita a ti, ti boi, a report ang deu le khan, thil mak tak tak. Miracle, thil khom in hu ro in ring o ma, Pathen nasa takin a thoi a. Chukhel a, kum 20 rong a bol ni, a lom ni, Kohran le Rultha kisak. Phone chi me pha le ka phone charging de o. Na choi de o. Program ropui tak nei si hi. Lalpan Khrist an nal no mai ti hi voi jan kan ni thei. Pathen kin pa ro se. Khrist an nal tu ma. Lalpa zo hi. Chule, keima ka taksa se pen. Pathen thu thianghlim, lamna lo hi nei ka ti. Oh. Psalm number 25. Chang 7 ka khai chu. Telna i ngai na, rit lou na hi. Chule Pathen chun i lunghan lou hi a ngai. Hi, U Ngainahoi, makeup artist ahin. Keiho toh ka kilhon u le, artist batch, kibe sa uve. Na batch, batch. Tuni la sa de. Eva ma jong hi, Ahouin ho ana. Artist jo la khum lou bou hi ama jong hi na. Athim ma thim. Kem mong mong he. Bol mo nei lou na. Linja pi na sei nom am. YouTube live e. Gospel na sa thim tam tak tak hai, khawvel in a, a thusim tam tak hai. Thil sak lo. Sum le pai, mi sa thusim tam tak hai ma. Ni Lalpa zo chu. Tuni jong ma nan bol kit na. Nal. Thim jing, na jong na thim chu na. Ministry chi hrang hrang kan tlan ko la, TNEF fellowship ahi. Ni thei chu. Inloi khom. chang kan nei khat a. Chilang ko ve vo cha. Voi tam tak ei ngai kha. Nong vale la ko cha na don theu he. Army dik lo na hi. Mu di na. Voi su chu. Ama mu la kan pa. Thil pek a ahara hi, ama hi milim. Nilhah lang le cho di hi. Milim hi nui dei hor hor. An lungngai huma, lungngai hmel em em in lang chu ni lo. Chu mi chu ni a. Hi voi sun a program an bol hi. Ka hei dap sin a. A lungril kham nasa takin an sai tar ding ka ring a. Tho in la mo, tho no in la mo, ti in sai kar na nei a. Hi zo di mo, zo no di mo, ti mihem chun lang lang kan sin la kham. A ring na hi a phat ka ti bai si. Hi nang khotlang hop tu ni lo ma, a khovel hop a. Hi, U Marian ti ve. Hello. Ministry pakhat an no le ko khan pakhat na bui bui ko pa tin an bui su. Tuni smart li jing. Smart va. Mi exam an hung ding lo. Nuvei pha jong. Media ni sin la, a ram na. Van zat zat pun ve zat. Ministry tam si ka ngai to. Thank you, thank you, my dear. Thusei hoi ta ka ngai he nin. Kami ni ni ko to ta. A keng na koi do ana thusei hoi ta ka ngai. Ka tang ve. Keng kham val ta chu la. Kei nom kasa, kasa jiu he. Golhang in hol piu vo, Haokip golhang khat. Haokip. Beta bang ua san ngen a ka kivon. Mary in Haokip golhang khat nin hol pi vin te. Dikhat tiu. Haokip ho ka dei chu a. Yes. Yeah. Nung langa kona report kimu dungjuiyin Florence Vaiphei in jong Haokip pasal adei e atiu ve. Haokip ho chu alak, alak ta nau ve le na. Haokip ho hi mel hoi thim ham kei lou na. La sahna ho hin vetsah o. Tua hi live ka bol jeh a chu na. Live ka bol jeh a chu kikat thei lou in tin. Tua hi minister pan phat lah hi ana. Minister pan phat lah chai phat le. Nungah Ngainun lan sah kit de he. Ana um ham ham vo. Nungah lam hi vin. YouTube. YouTube ma live ka bolna masapen ahin na, ipi sei ding ham jong ka hepon. Tai kan mo vetsah sah jeng u he. Nanghon hin comment u vo ipi kan sei ding ham, ipi kan vetsah ding ham, ipi kan kihoulimpi ding ham, ti ho chu na. Ka vom kei. Khovel a hin, rangkachak a mani, lunglhum mani, vajong a vahu, ani no. Mizoram a ei unau hala naupang pakhat chun, thi le dam in kar a ngin an la khom ti thu toh, ti chu thu le nei chuk tu chu tam Mizo khovel a den suk na. Ina khom um man no, naupang na chon ko va kon sa ka ni a, bung nang nang fe ko za ka na. Rangkachak le lunglhu chu se thei suk se ding in lung bang a na. Thu le la boisun a Lalpan eipeh ruk, hai ruk hi tumo in lung mang thei talou ni. Minthanna, minthanna. Chule, lasa them hai kha. Laphuk them hai kha. Challenge. Lalpan thu le la tamtah la sei hai hi. Amangaina thu da man no le thil tho theina chu khan lai. Lalpan a isei sa thu le la tamtah hi. Chu tu in la thu le la. Chu hi khovel a hi. Lalpa chu Sanate Runmoi Lalnu. Artist batch, 21st November 2025, Friday, Marvin Playground. Thank you. Chuhin tin. Kah le nisa ji, akah le hung lip ji. Chu hun a chun ataksa hi la cher ve khop el lhak a. Nasak ding hin jan a hin ahung a. Tu midang ni lou chu. Bani ahoi dan tuni. Microphone khat in kha ngai khat no ro, i cher si. Blue thet ni. Pen mang dei ni chen ka ti da. Mo piu ma da mi chun lal lal. Amiru ka chu hi. Tui chun la ti. A fe bei, fe bei a, hi chun hi Lalpan a thoi a. Tam takal. Tuni compare chei le. Golhang T Lalcha to nungah Kim Lili. Kapsah din helou, keini kapsah din. Keini chu thu hil kan na, thu a rong bol lak kan nia. Anni hi thu le hla, hla hi an fe tamna zong ana hi Pathen in thil a sem lai khan. Amo pau na tua Hmar pau hi ka het lou jeh ana. Ipi sem jong kihe thei lou. Pau a het sun sun chu Lalparzo. A chal kha chou hi female, male kha chou. Hung ro o, ei poi. Ga ti kit lo. Shit na mo bai. Trong try na. Dio. Tau na ti na. Trong try na bou ka he Hmar pau. Ta khu ipi sem khat chang ke. Ken na Parzo bou na he ham ka ti le na he tam bon chu. Thu kha, hla, Thlarau Thienghlim in hla hmanga toh mihem nun. Thlarau Thienghlim. Mihem nun. Lhagao Theng, aban cha ka het lou. Thlarau Theng. Hla thu hmang Lalpan Thlarau Thienghlim. A soi soi pek lou kan. Ka treat na e. Pasal in chi kha ngai lou a. Pasal in chi Hung sa toh e. Numei a. Nao neitu chu numei na, nao hringtu chu numei. Pasal an chu sim a. Thu kha, thu kha tong na lou. Thu le hla an kop phat phat kan le. Chi hring a tha. Retouch ipi pi mam, retouch all, retouch all. Ipi ham. Lalparzo khom, Lalpan ama thu sian la. Chale beidong tam le khai ta dingin, nu le pa ni bei ding hoisun mal kahin som a. Chun, tongkai pekna, pekna, malsomna, ei nei ding ania. Pin to live stream. Kei khom hoisun choimoina, kin lan ka nom a. Pon pakhat. Kan nupui nu. Hung kichai dih dih tai. Minister pa kati chu. Tuni U Parzo fuh val. Chapang cheh cheh jing. Fuh chapang. Ei sanga, eiho sanga jong chapang jo kit ta ho. Voijan Thanglalpa na bika. Ama tina arongbolna lok lem le. Nasatah a thu hi anom ding. Hetnalna nei dinga imutirna kadong bok a. Hi program hi Lalpan sukpui dinga kadong hi. Hi takin Lalpan ni hi kadong. Tuin, tongkai pekna, hetnalna. Pai mai cham. Taksa am thlarau am athum Pathen Lalpan Jesu hi. Katoh ding. Hallelujah. Amen. Pathen pa Mose, Lalpa jong hi Thlarau Thienghlim a them ding ahi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Pathen loupi roh se. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Vaijan Pathen Lhagao in Lalpa jong kathen ding ahi. Amen. Hinna nitah in tahsa pe kathen ding ahi, vaijan ni. Chule, Pa le Napa le Lhagao Theng hin. Hallelujah. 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 Nanu le pa chao. Hallelujah. Hallelujah. Lhagao Theng in thil pha te ka famkim ti chu ka boi chu na thar tum sin la. Mi tamtah ta ding malsomna mi la. Satan a kol poi soi chim la. Pathen thutak, temple ropui tak ti la. Pat nangma mang in din tir ro se. Hallelujah. Hallelujah. Taksa dammo hat ta ding damna ni la. Lhagao dammo hat ta ding damna ni bok ding ka ngen che. I kou ham, i khu le veng hai, i sung le kou hai ta ding malsomna ni ro. I lhasam chanpui hai ta ding malsomna ni ro. Nangma fe tang Lalpa na rui ropui tak the ro se. Mai so kong Lalpa mang Revival ropui tak nangma ve kam lhung ro se. Hallelujah. In hin mal ka som che. Lalpa thu sin la te. I hing nung suk sei sin la. I dam sung suk sei sin la. Lalpa nam tin lai. Na sa nong ni hong ro se. E so mai mal ka som che. Hallelujah. Hallelujah. Vai so ni Pathen ropui ro se. Lalpa so hin Lal Isu chuk dok sin la. Lhagao Theng in thil to thei na. A rol petu le, a rol semtu tu nama joimo le ipana ding nasatin malsom thar ro se. I rol hing put la, rol hing put la, rol hing tu, Diabol le roi hai ta dinga, tu thim takin chang ro se. Lal Isu min hing na ding mal ka som se. Hallelujah. Lom a um tak zet, Pastor Ramdunthang. Pathen in ropuina chang ro se. Tuhin adot a, program aban in chiu hitin. La khat ana ngai thau tin, nungah Ngainu Haokip a konin, khat la khat ana ngai ti. Angainu. Chita, chita. Tai Ngainu lan sa di tai. Hun ve ki ve phat hen, guys. Pathen min phatthei boh jing uvin, Pathen vahchoi dingin kakipah e Pakai, nei ngailutna ti vahchoi lai sang te. Kakipah e Pakai, nei ngailutna, na vahchoi chim ponge kadam sungin. Ngainu kipan tai. Inge. Kipa um e. Athem ta ngei in ahi. Kipa um in, nungah Ngailu Haokip Pathen in phattheina boh hen. Buaina dang dang ei nei nei khan program ei zik ang tak khan ei fe thei lou a, mipui hai khan mi lo hrethem dingin ei in hriettir lawk. Tuhin program a tata fe lawk in ta. Reverend Rose Infimate, President Hmar Inpui General Headquarter, ama kha ei hung ko ni ro se. Chu zoa chun ama inzom nghal dingin a pu Rothangkhum Sungte. Kha zo khan speech ei zom pathum ei zom ding ana, kha zoa chun program neitu Lalpar Zosanate, Rimoi Lalnu ama kha ei hung ko zom ding ani, ti kha ei hriettir ani. Live na lai na. Asot ve live o, paten ve vo. Ka tingna lawmna. Tun ser poimo taka, thu ka ka um hi, ropui ka ti a. Tu vai. Ngalom thu ka ti a. Nga ba boy in lan sa chan ka live te. Tun Lalpa Zopa hi, ka chin lai a ka ve lak. Ka roi upa ani a. Nau fel takel. Nau hmel tha le hlasak them anei hi. Avang nei ka lawmpui ve thu. Kang kil bawk a. Hi nungak Lalpar Zo hi Pathian in mihem chunga malsawmna a pek lai a hi em em thil pani. Hmelthatna le hlasak them rawlna ani a. Chuchu Lalpar Zo hin a khopin a nei ei hi ta. Vawisun chena rimawi khawvela nam tin hnam tam awi pleitu le lungrilna ngawi ngawi hai teihartu rawlmawi takel a nei hi a ropui a. Nungak tlangval tamtak lasak them hai chun an ngaizong hai chu lungawina ding le suk lunglenna ding nan rawlmawi tak tak hai an mang a. Nungak Lalpar Zo rop hin chu Pathian chawimawina le lungngai hai keihartu dingin a rawl a hmang hi thil ropui tak a ni a. Mi tamtakin malsawmna an lo dong hlak a. Ama rawl le inpakna hla a inthok a, lungawi em em le mi beidong hai keiharna hmang ru a ni ngai kei khomin tamtak ka lo hriet ve a. Chulei chun Pathian in malsawmna a pe rawlmawi takel a hmang dan a hin Pathian a lungawi hlen ka hriet a, chu thu chun ka lawmpui bawk a. Chubakah Lalpar Zo hin Pathian malsawmna rawlmawi takel a nei hi nam tin lai semdarin Tupi area tin a fe le Tupi hla sak thei in, Hmar bial a fe le Hmar hla, Mizoram a fe le Mizo hla. A tul ang eia a rawlmawina. Athem val, ati chu athem e, nang chu asei chu. Athem e, live a ka ja kha lou, tuni chu athem val e. Tua hi, a ban a my favorite ati line chu, Vahboi Haokip. Wow, tai, aman an sa kit ni, ana nga ovo, ana nga ovo. Aman an sa chai phat le vang live. Nga tau te na sao jong sao val tai. Min nang sa chang ngai nom. Ma hi a mel vet jong le mo ngai ngai te. A mel thatna le, a nungchang thatna, a la tui tum no hi, ropui a ti bawk a. Hi ama comment, vong ding pei dingin, ditsakna kan hlan bawk a ni. Mi tamtakin an rawlmawina le hlasak an themna hi lam notin, fepuiin lam indik lou lampui, thawphanan an lo hmang rawh a. Lalpanzou hi, vawisun chena, ka het dan chun, tu lam chu jo louvin, Lalpa chawimawiin, a role tangkai taka Lalpan a pek malsawmna hi, a la mang thei hi, ropui ka tiin, vawisun khawm hin ka hang chepsa a nih. Tulaia thil ur deu tak lengchul ti hi. Lai sameina hi. A lengchul naw hi. A lengchul hi kan la va. Camera jong hoi chi lou hi. An hung ap that lai tak le hmel that lai takin pasal nei sen la ti hi ka numpui khawp el a. Chun nung taka ka malsawmna tawngkam dinga kan sei sen a. Pasal tha tak nei sen la. Pasal a nei hnung khawmin rawngbawl a sunzawm pei sen la. Nau malsawmna rila ra ro chan Lalpan malsawmna tam takin hui sen la. Ti hi ka duthusam le. Okay. Anem Haokip Telngoh nanga chu ahile. Already. Isa na. Chungvang nu noma Jesu. Chipen chu nilhah lang la kan sa mai thei na. Chi kit uva nilhah lang la kan sa mai thei. Live a kan bol ta lo mai thei. Kan meeting lai. Hilai hun hmang ding hin ka la hung tlan bawk hram hram a, hun sawt kan thum thei naw ding a na, meeting sunzawm nawk dingin ka fe tum ding a na, in mi het them kan nuam hal bawk a nih. Hoi ta ka ngai vang hi a thu khat chang ka het lou ipi se. Pathian in malsawm in thoi pei rawh sen che. Ka lawm e. Ei lawm tak zet Pu Reverend Rose Infimate, President Hmar Inpui. Adot a Pu Rothang Khongsung te. Ei ko zom hang ni Rose. Tua hi houlim ho umna lai in. Hin bol teitei u, please, ngainom ahi sing e. Okay. Lhah le na ka chi a le kan bol kit chu a live. Nunghak Lalparzo kan tunu. Tua chu houlim khat kichai in, lai khat ahi kit in. Mun hi decoration ho jong na thupi tah in abol in, Saint of Nice abang jing e. Keiho a sih langa ka tou jeh uva hi, hoitah a jong kikap thei lou. Hi Hmar Inpui consultative meeting an rawn tlanna zan in hmasak khan kan nei a. Ni khat chauh ding ti mani kan ti le kan zo hne naw le, zani kan sunzawm a. Vawisun Executive Council rorelna poimaw tak a um leiin, nang angin a hun a kan um thei naw a. Eini kichen te. President in a hril ang khan hi, Lalpa rorelna nei lo chun keini khawm va kir naw kha. Zan program chu kei khawm hung tham thei ka ta. Chuong chu ei program an ser sung dan anga. Alhum. Eiho koma sei, eiho koma sei lou chu, amaho koma sei. Lalparzo kan tunu hin. Amung phone a. Ka gilgil. Kei le gilgil ka tai. Gilgil mong mong ka tai. Jachat ti ho hi ka pen khompi lou ahi e. Gilgil lang panga hi. Ka gilgil le ka sei jing. Sei jat jat di jing na. China bu ga hol tai tia. Neh thei, neh thei. Ngai ning hoi thei uve. Nge langa ka nung langa toh ho ti si nal thei dan dan u. Ai, khat lou. Ulim cha lou. Hoi chu ta. Anung langa ho ti si nal thei mong mong u. Lalparzo chanchin hi, hung la, hung kihung jou hin live a ve tia na hin bol a. Apha e, na ve, achaina chan na ve ve ne. La na sat lou diu tam ka sat diu chu. Tua, na vei pha hin, uling cha hin amani jong sat nai lou na. Ngainu toh, Ngainu toh ken ka sat ta, tua hi, Vahboi in sat ding. Compare pa na sa. Lalcha compare he tu ni. Kum 11 chen, adih tak in ka nu hin nau ama kei hi naupang khat in kei ka noiya angel a enkol in asongbol a. Chuong chun kum 7 kum 8 ani a thok hin la hi na hit em em a. Nang sa na long live na bol. Ken na, in chu langa chu kana sa chai ta. Nilhah lang le bok sa de ta ken. Imanin khawmpui hai dam in kei khoma chang chu kerkhung ka per pek in la hai sa kan tik thei em em a. Koi kit nge ka khut a kham ta ye, guys. Ka live bol jong chu na mu thei u nam, ipi ti nam ka he poi. Hitai kan mo bol jing he. Rongbol na le, tua rongbol na le, thei tawk in. Thang a la ka, an ni hong jing. Chuong chun vawisun ni hin, hin ang hun ropui tak a hang tum thei hi. A pu hai chun kan lawmpui tak zet a. Lungril le ti tak zet in. A chunga hin kan lawm a. Tun keini hi kan par hai ang tun tu hi 26 kan nei a. Chun tu sawng hi 30 kan nei bawk a, reng 56 tu sawng le kan nei a, Pathian zar chun. Chuong hai lai chun Lalparzo hi, kan tutut koi bik deuh le kei khoma, unau angel a, a tum a al a sik khat lawm na le, lungngaina hai ama hi kan tun ha tak tak a. Mun dang dang a um in lang khom, lungril ngaituna kong engkim a, a pu ka ni angin a mi rawn hi ka lawm tak zet a, vawisun ni hin. Hi ang kum 20 rawngbawlna lamtluang tung thei a um hi Pathian zar liu liu in ti kan sei ta. Pathian in ropuina chang sin la, chun hi ang a tung theina hi u le nau, ruoltha laina, a Hmar khawvel in ni lo in hnam dang dang hai in hlutsak tak le ditsak tak a in mi en pek na lei ti kan sei tin a pu hai chu kan lawm hle. Chun hi Hmar Writers Club khoma Rimawi Lalnu a hming khoma ropui a. Chun hi va hin an ziak a, Eimi International Achievers Award, HAA Best Artist Female Award dam hi ngai po po hi a hang lak hi. Lawm le ropui kan tia, vawisun ni hin ropui takin a pu hai in chawimawina nei nom in lang khom. Hi ang aman a hung thaw hi lawm le ropui kan tia, keini khomin remchang hun a tumin, ama pul liu liu in lawmna kan la hang sim ding a ngai ta. Chun tu khan ei president in a hung hril a, Lalparzo hi, thang a su tak zet a, tuta a hringnun chen a ding chun. Amiruokchu thangsuo nona pakhat a la nei a, pasal a la nei nona hin a. Chuleh chun ei inpui General Headquarter President in inthla pung thu tulai hin a ur khop el a. Ama khom hi anga, chithla lou a um el ding hi chu pu hai khom a khen ngai ngam nou a. Vawisun a hung khomtu hai khom hin a khoppui ding hi jong sup sup in la ti chu ngenna pu hai thinga toh kitan ngen cheu ni sin la. A mophurna hi a rit a, a sang hai, a tu le te hai, a enkolna hai po po hi ka hang en in, in khat nu tak tak tuk lou ani ti hi ka mu chian a. In thuk met hang ril lang. A nu le pa hi mun khat a um an ni leng kei khom. Tom chun an in a lut hai khom in hoi ka ti ngai nou a. Kha ma, kum nga kum ruk ma khan chu. Amiruokchu Lalparzo in thim takin sung le kou u le nau a mi kei khom hi. Vawisun in kei khom. Ka u hai nupa hi in nei nou ni hai sin la khom. Cha na du be lou. Hi ang takin. Tukut pui le u ang tak. Mak ang tak a, sak lut theina, Na gil gil chu a thum chu don ta. A la hang khom hi, Lalparzo pa chung khom lawmthu ka hang hril tak neu nou ni. Le hril ding a tam a chu. Vawisun hin kan tunu kan sung hle a. Thang khom a su. Koi le chu na. Vawisun ni hin, nute sari pha hung suak sin la, thangsuo pon, pu han, thei to pa. Kan i ko, thangsuo pon, siltir kan ta chung chun kan hun kan mang lou ding lou se. Keini khom, kan hmei ka ruolnu hi a hung thei lou na sam chu. A unaupa nau, Neo ben chu India di ka tiu dei ke. Ama na li. Program a top chena thang ding thei. Kan sungkuo kan ni kan ni. Kong pal dong dong su ko sin la, kan su pon. Kan tunu, kan ni sak, kan ni khotu, kan ni ngai mat em em. Sun ni na pu han. Hin anga, Rimawi Lalnu. Rongbawlna kum 20 ching theina hin. Thang a su tak zen in kan Reverend Thangsopu, mite sari na kan su kan ta kan ro se. Khut beng o, ka khut ong lo. Hello. Hello, hello, kipa ume. Tua speech inei pau, Lalparzo Sanati a dinga apupa. Kipa ume, tilkhouna giltah nungah Lalparzo hi ahung khom ho jouse ding jong phatchom intin. Tuin speech lang dingin tunia kin neinu nungah Lalparzo Sanate Rimoi Lalnu ama phat ding tin. Double mai. Mutheilou Pathen chun mutheina mit thuiya eilom beh beh ahi. Amen. Kalomna ansang jalou ahi. Ka chap ka chap. Kahung ngen a, ei voi khat in thokhom hi eita nilou. Kum 20 zet zet Pathen in ana thui. Ropui kati talou a. Mi thuitu hi. U Lalparzo phat ahi e ta. Pu hai ahi a. Rul tha tu khamit lina. Noi le van semtu Lalpa Pathen ahi. Hallelujah. Amen. Chu Pathen chu ropuina le choimoina kan lan ahi. Tukum kum bul khat ka ngaito a. Natna ka tuh a, Silchar hai eikol in ka um a. Koshan le khotlang nam in social media hung viral ta lei khan chongchaina dingin pongin koshan tina bik in a hai in milou ponga hang khan, Pathen in ami sukdam a, ka ke an bai man ta a na chu Pathen in ami sukdam a. Rongbolna sunjom noh thei a ka han um hi ropui kati em em a. Amen. Chuleh chun ka ngaito, ka ngaito a. Zo hnathlak ei ngaithlak ang khan. Thadou, Paite, Lai, Simte, Vaiphei, Gangte, Chiru, Aimol, Kom, Lai hai lai dan, mun dang dang a, Mizoram, Assam, Manipur, Meghalaya, Tripura, Burma ram a dam, Vai ram a, Bangalore a hai dam, Pathen in ami thui a, akar le vongnan ka chung a, akar le sumo in, achang chu train in, ka pi na ti ang khan, achang chu Shaktiman a dam. Tiang khan, Pathen in accident thei le sit theina lak a dam, ami humhim a, ava ropui de o, kati a. Chun artist ka ruol hai hi, voisun khom imani jat an hung a. Nungak pawan dan ni, nupui khom pakhat pani vel chun chang a. Atam lem hi, Lusei lai khom nisin, Thadou Paite lai khom nisin, rong an hang bol a, kum 3, kum 4 dam pasal an nei a. I kha ka paros in pasal nei ding hana mi ditsak em em a. Hinge night program jong um de he. Artist mi tamtah, mi 20 hung val ve ta. Akona lasa. Ana an um de he na. Chulai kom vel a na um val a hung vo. Kei program ka bahsah jing mi ka kou kou in. Ai, jan vang hi mi hung tam mai thei na. Tu sahna khom nei lou in Pathen phatna mi thuitu hi. Choimoi hi aphu kati talou a. Khovel a sorkar sintho hai manin an pension dam an lom a. I ka pension ta tina ni lou in. Hing chen chen mi thuitu Pathen choimoina ding chun hun Nge, Marveng playground ahi e. Anin em em a ka tongtai pai a. Pathen in rem a mi ti pek chun lampui mi hung botsai pek a le kiti in Pathen khut a in nghat in khan ka um a. Ana chu ka khat in tho dan in ka hrih no a. Meitei el ka ni le in. Tho dan in ka hrih no na chu. Ingtin tin amani Pathen in rul tha hai mangin committee hai hung in din in hin kan hang tho nok nok a. Tuta ka pute na hril ang khan December first week kan no le ti, second week vel a ding in kan in botsai a. Ana chu ka pute program kha. Marveng Playground. Khan um thut ta lei khan, i insin an pah em em a, tulai ka pi a ngaito lei le, nam ting thila, chulna ho bok le khuting, thlang ting tuisen ting dam, a ju um a. Chu hilai a phat thut na ding i vei fe ta ngai a, ni tam tak le tha tam tak le sum tam tak seng kha ngai pei le ni. Ing thil khom tho lang ka chat ka si tak ka pu. Ka vel a pu pakhat char ka nei ka ti kha ka. Ani reng a ka nu hai u reng a hin tu ta ka ma char a ni ka Mai nu kan ain a ba sa kit ta. Ka nei ta a. Ka pu a thang no ding chun. Tuni la sa fu vala kipa ma. Chulei chun ama hung lai lai ti kan hang rot nok nok a, invitation card hai kan ka du su cha min kan in pek thei, in pek thei no a. Ko chan le ko chang le ham tin ka thei to kan, ei hang min feel nok nok a. Voi sun in feel chan khom tam tak mi ngai le tu hai ka nei cheu, ka nei ding cheu ania. Voi sun a ka thusil lo ngai ka tu hai chun. I mei ti ding ka feel no cheu ka ngai na no cheu ang khan ngai pek no in la. Hun a tai tak kara kha khat khom um thing lo a hing ang program nei hang se ta ni lei khan an tak em em a. A bik takin kei ka ta ding na min an tak chu. A kisim dan ka vet nom ji val val e, a von ho jong kilom thei val e. Nang lo. Tuni a pun ve hin ka dei chat kit ta. A figure jong kikap. EAC, KBC, KCC hung ngai no mo. Khang khan, Injo a chu na, injo a chu hin so hitan na, chi a bag hi na. Oriflame a hi ti e ka. Mi tlanpui tu ka nei tlom si, bik takin hi ka nupa Lalchai hi na mi tlanpui khu chem chumin two wheeler in kan min tlan a ka na kan in rau. Ni sang sa tai. Kan si tlang kan dam no hi la. Ana chu, Pathen in voisun hi, duhthusam in mi tam na in la kon. Saval, Satan, ta ka tona. Ami chui thanga, ama choimoi na pung khat val ta. Mang thei a, ami chui a, hi chan ei hang mang ta khom hi. A ropui ta em em a, ka lom tak se ka ni ti kha, ka hung hril ni sin la chun, voisun hin ka pu le, ka pute le, ka pa le, program chu lei khan, an ni pu la thil pek ka pek nom hai, ni pho ka nom a, ka nau hai ka nung choi hai sin la. Chu chun an nom le, an ni lo fe sa nel ding khan ken bang jom ka ta. Program hi achaina lang thim hung hitan. Sila un ang khan. Ka pute nung sil ang khan. Lhaset jong a ngaito chun, lhaset na ding le tap na ding atam a. Voisun ni a ka tap na ruk hi chu lomna atam lam a. Pathen mi thuina ka lom em lei in ka mitlhi ka tla a. Ka nu le ka pa nin che khan, ka naute ka ni a, ka pi le ka pu hai in dot takin an enkol a. Ka pute hi ka nu hai le nga naupang sa ka ni a. Ka pi ne le chen ha ka nin chu phak la ka nin. Chung ang chun u nau pi langa he na kap kit ta. Ken apao ka het lou in tin. Apao ka het lou in tin, ei toh kha thei lou. Nu he la bro ka na ka he. Upar jo, upar jo tu se ya na, akilep vang he broken jo dan. Broken jo se broken. Apun ve kilham de ta ko. Nu le pa, in che na ka da. Tu hai ka lom mai poimo bang bang hi. Ka lom tak zet a chulei chun ka lom ji en te na dingin puan in sil sil ka nom a ka pute hung sin la. Ama khom du ka he ka pu ti ham. A nu be nau te ti hai khom. Um nei thei lou in a um a. Kan rong bol na a. Translator. Asei chu, ka nu le ka pa ka kikhen uvin, chilai chun. Naupang chakhat ka hi na. Ka neo na lai ahin la. Ka pu ten ama bou hi chu a pu anei khat. Chi bou hi a pu hi chu a. Tu chana ei gel kho na lai ka nu le pa kikhen vang a na. Ka kou na san. Host pan khut beng nga in sol kit e le ka to i to. Ka to na sa la le. Lang an tong e. Album volume 2 ka kai kom khan ani Children's Home a. Satalui. Khan ni a kom khan. Ama na mi release peh nge nge a. A kom ka ta ding mi poimo ta. Ka pa le i an chin lai chan chin an thila ka pan. Kipa me nang jong dam sot nin. Nang le sa ngai. To be pon. Ai nge, nge, ngo, nge ne. Ken ka sa chai ta. Mary chu vlog lou ham. Vlog bol lou pi. Hoilang vlog kibol man jam kikap kap si. Ika to, host pan khut beng ding a sol kit. Lalpan malsom pei ro sen che. Rimoi Lalnu Organizing Committee. Hi ka rul hai nan hung tho ding ni um ta ka na na chu. Anin mo ta leng kei ni tho el ka te. Hi, Hudson, Jote, Jote. Nang sa, nang sa live ka lo be a. Ken ka sa zo lang pe a live ka bol pan chu. Ti a chu na. Tua hi upa jo in kipa thilpeh apeh pet ahi e. Tichun vawisun ni a malsawm ṭawngṭaina mi nei pektu Hriet Milala, Thlarau Thianghlim chenchilna ka dongna dinga ropui taka mal mi sawma mi ṭawngṭai pektu ka Pa Ramhunthang ka hung sim la. Ama hi inleia ka thlang a mana ei ti chun i ei hriet angin keini EFCI a khom rongbawltu ṭha tak tak ICI khom ni sin ei society an tam talou maw. Ama ka thlangna kher kher hi thlarau a damlou ka nina, dam ka nina, ikim mi hrilfietu, Isu Krista mi sandam ji mi hrilfietu kan ina home crusade hai nei a, chanchin ṭha, thlarau a ka damna mi hril masa tak tu ni leiin, vawisun ni chena dama rong ala bawl hi, ka lawm em em a, chuchun ka chunga rongbawlna nei dingin ka ditsak zinga ka ngaisang leiin ama kher kher ka rut ani. Chulei chun ka feel na ngai poimo tak le, hlu taka hun a mi hung hmang pek leiin ka lawm tak zet a. Suna hi ka sa kit talou di, nilhah lang teng le ka sa diu ta. Ka hung pek dingin a thu chun hung thang pura Lalpa Zosanga ti Rimawi Lalnu hla a rongbawlna kum 20 thing kum. Pathen koma lawmthu hril hun ser hmangna a Pathen thuhrilna le malsawm ṭawngṭai pekna mi hung nei pek hi kan lawm tak zet ani. A rong i bawl Lalpa Pathen in thlarau le taksa a malsawm in ṭhuai tei ro se che. Pa minister pa, thilpeh apeh pet ahi. Rohing tak Lalpan a damsung ka tui ro sen. Amen. Chuchun Hming ka pin ngai, an thak a ka ngaito phak lou, ka mang khom a, ka mang phak lou. Rimawi Lalnu ti ka chu a ropui dek dek a, a nal bok si, ka hming put sa ding lai a, title ka hang dong el hi a ropui bek bek a, thu no hi kan ti talou a, ana chu Hmar lai a lekha thiem, mi fel lekha zik thiem hai in an lo study char char a, a phun mi ti chu mi ding ana, an mi pek a, ana chu i man chunga hin lawmthu hrilna khom, i khom ka la tho no leiin, vawisun ni hin Hmar Writers Club khai. Pung 11, mi hung pek pung 11 val jep ma kipan ahin tua hi pung 2, pung 2 val ta. A kichai nailou. Ting ang chawimawina hming mawi em em. Min hlantu, mi chawimawitu hai, ka damno khoma sum le pai a mi kantu, mi ṭawngṭai pektu hai, an chunga ka lawm ji ka suklang leiin. Memento, kim lok ka ta. In thlalak mawi takin ei tar ani. La a ka rongbawlna kum 20 thing kum. Pathen koma lawmthu kap ding jong um hih no. Kap. Kap. Wow, fresh that, fresh that. Um ta le ta. Fresh. Net kichai jong le kho poi. Booster ning kap le kichai. Fresh le, kei kanal mobile. Hello, chu langa pat na chu hoi chu. Langa ko ei mu ta ve. Adot dot khomin ei nuvei phai mu tan. Kapa. Kapa khom vaisun ni hin. Choimoi aphu kati a. Tin kil tama. Rongbol in kasuk a. Pitar kan ta ati a, ni ngei a kum 80 athing kep ta a, Pathen jal in ami la dampui a. Thim ji mong mong he. Ina mi hah pek a, atul le lhai hai asung a, gas lak a hai. Marpao hi chang khat jong ka he he. Kan pan ta hai chen ka pa hin ami buipui pek vong ani a. Office lam a em. Chu lamkai ki um tai ana, hung ki um um le, tam ka khat chu, e thim, thim vang ka ti pon, neo ka khat vang chu hung ki understand tante. Achunga ka lom ji le, i ka choimoina in, Thangsu un kan sil. Oh, Selena Gomez. Gomez la. Gomez. Ajo chu iti dan a athala lupsah tan. Chi pen chu na, taona aman pi masanga chu, kei he, alhim tabang, lhu hi chu. Lhu in ten aban na cha chu, lhu puma chu na. Taona aman pi he. Vaiphei pao chu ka het, ka understand. Hmar pao vang chu hello. Chun ka pu Mangai ka, tuhin aropui taka ka life a, tilei ti Pathen ti no a chu, mi lo kei hui masa tu hai. Kei ka nang mo vang. Reverend Doctor Nicky Thanga hai nupa. An chunga hin ka lom em em a, thil dan in khom ka hriet na, ka pi na hung in jot vong ta a, atam lem. Na room kan show na sa a, na chu khang ang, na kita Mary na sak ang khan ek du rai na kin bul kan chan a, ti ang khan album sim tir lai lem chu. Larpai jona la sa kal kum 20 lhinna ministry maicham asem ahi. Lha lam ting jong le program na lai te. Rengkai road a ka hang report laka. Chun thum le bil khom ka nei thano a. Pansak panthlang ta hon, khang khan kan chei laka. Mi lai a ngil ding chun numei lam chu mamo ei hau si. Na chu. Khang hai a, nuvei pha fans atam e. Kan vetsah kit diu ham. Ei Lai chau ni lo in ei hril ang khan. Tong dang dang ma la mi chu ya. Vawisun ni chena tong a la ka sak. Kei hon ka het lou jeh ahi. Ka hi, nuvei pha fans atam e. Ka record ta a. Pathen in ami thuina hi aropui beh beh a. Lunghang mei thei hi kan kap doh e. Asur asa noiya. Milou in chu tera lhagao le taksa a. Kipah e, hoilai muna kin kon ham, Marveng playground, Lamka. Kingoi chu fest nia sa chun the. Kipah e, kipah um vale. Nang koma ho sung nin vetsah lele uvo. Amuna na kihung, kan vetsah ni chu. You have used 90%. Ka net kichai tai la. Nilhah program chu pung 6 makhai hong kipan mai thei. Nge, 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 kan bol the. Net kichai dei tan koi ta nge o, guys. Kipah me live a hung jao ho jouse. Chunga kipa thu kahin seiyin. Ka net hong kichai, ka battery hong bei ding ta. Mary nui cha ke. Kati le. Live hi ana nga tau te na. Nilhah le hung uvo, hung thei thei. Hello. Nilhah le ka doh hi. Hitin. Nilhah le ahung nom nom hung thei, Hmarveng playground a. Rock ding o. Pung jat le. Da pung jat hi ta ka. Pung 7 ho hung inte, pung 7 ho. Nungah Vahboi la sahna hi kikah man kiti. Na ne hin on ta. Live ka bolpi ding e chu. Kichai ta chu o. Chomkhat bou. Nilhah le pung 6 ma kipan e. Chomkhat bou. Nungah Vahboi asahna chan bou ka khat de ka live te. Kya khat ta chu o, bei ta chu o. Wi-Fi kan connect de o, guys. Kiha bol dan chu. Reconnecting. Oh, pung 6 de nilhah na. Nilhah chu pung 6 de e. Nei ha koi nai dan dan ka lo. Ka mai si si to chulai bo liu lo. Na upload ham. Ka kiha bol dan chu hotspot kan ja a kang live kit. Nungah Vahboi na ama la sah chu ngainom jeh uva chu, ama na sah chan na ka bolpi ding kati. Chu jou hi ti tai ana. Hotspot ama. Hotspot ama. Nasa momo hotspot kan mana ka. Na wifi nan kipu to de chula. Ama hotspot kan ja he. Hotspot kan ja pi. Chun hilai local artist te lei te phai te nga ka sak ti tak tak phai khom la an sak ding ania. Chulai chun, Wow. Thana um tama. Nilhah phat le live na ding um. Nin hotspot ding na lai. Nungah melhoinu la sah ka ngah la le. Nungah melhoinu la sah ka ngah la le. Pathen in amit sah la. Vaisun ni hin. Lo nei khom kan no a, Pathen khom kan no a. Tuni imu thei lou ding tai. Naupang tamtak enkol thei le. Ka pa hung kan som ve. Nungah le la ba le sah kit le. La som dol thei a, enkol thei. Kisim ta. Pathen in mal asom a. I program. Kipa thu kan sei ve hotspot. In bol na, in bol na, in bol na, Ole. Ken chul ka ti le chu asan chu i sum le pai chu Pathen kut a um ani a, mi tu khom ama ani a. Tu la ti an le in bol na ding khom mi pe pe ya ta. Ama choimoi a, ama chunga ei lom kha ani phut masa ni. Lalpa chun lom la chu lungril dit jong hai chu pe na ti che. Ami ti ni a. Ama a ei lom tai. Ami phut. Nang la sa, Mer. Nang la sa damlai leiset pui ding in ti ko ngai ka sa va. Pathen hrefu lou in, thil tha no a man ni in, sum le pai an seng a. Pathen chunga ka lomna leina lak tel seng lang khom, poi ka ti no ka ti a. Catering hai ka vin vaisun ni hin, mi 500 kak ding. Rui khom, program a le, pat le, ne jong um hen na. Thupi tah a bol he. Catering ka kou in mi 500. Chulai ka chu ka he. Adang ka he lou, catering ka kou in mi 500 ding ka kou he, mi lhom val ve ti bou chu ka he. Ne langa ho chu ka he. Ati. Chu ka he ta lou. Social media, invitation, short video mi sim pek tu hai le media hai po po chunga khom. Sei chai mo kei te, par so. Hai po po chunga le Herald for Christ le artist. Par pa vang chu ipi kisei mo mo ka pum. Ikibang hon e, ikibang hon e. Kei ka he he. Ka bia chang kichai ti ti ta. Vahboi le Mary, jo langa chu na Mary in sa ta. Tua hi Vahboi in sa de. Vahboi in sa chai chai phat le. Live in nga di wai tai. Sei kit te. Amai chu na tha lou va le net ko off ta. Pathen in hichan chan apui na hi. Ipi jeh a hichan hi hung thei hidem? Pathen avahchoi jeh a, avahchoi lasah jeh ahi na. Hijeh chun tuni hin ama jong program a hin committee in amin kachonsah pouvin. Hijongle ama vahchoi lasah hi ahi. Kipana mitlhi tui long jongle tuni ama loupi ni ahi na. Pathen in hichan apui na hi jeh a chun Pathen vahchoina la khat hin sa ding iti uvin. Khut beng piu te bonchauvin. Nungah Parzo kipapina ala dei pen pen khat sa dingin kahin kou ve. Tua hi U Lalparzon la khat sa ding nalai e. Kei le kahi. Tua hi nungah Lalparzo in la khat ahin sa ding ahitai. Ka phone jong sai jeng tai. Mipui la sak ding khan, ami thui pei malsomna lhun, ti kha ka thang a, ana chu ei sak thei talou a. Tu hin ei mong hai khun kham a ta, ei reng in ni rei ta, vawisun ni 20 set na thoi tung tu Pathen choimoina ding leu leu in, a hmangaina sol in ti kha, a sak thei tu in sak ei ta, lung-oi tak a ama jui na tak tak ani ti kha, ka zuk dit bek bek a, le mipui ni rei ta, Pathen ei reng in choimoi thang ding. Hello, kipa umin, nungah Lalparjo, Pathen vahchoina ngaitah isahpeh u, ama chunga kipa thu sangtah iphong uvin. Tuin abana program ana chepeh u hitin. Tuin speech eineipeh diuvin Mal Titles Club, amaho phat manlu dingin kahin kouve. Amaho phat jou jou le phat mang pai dingin Mal Christian Leader. Nungah Vahboi lasa in kingaisah hon kiti. Ka battery kichai dei tai, guys, koi tange. Upai mong mong he, tua hi holy Mal Christian Leader Forum le Hmar Writers Club le live hin ve ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Nilhah lam teng jongle ina bol kit mai thei u na. Nilhah lam teng jongle bol uva le hin ve soh kei ding uvin ti mu ve. Ka mit kimu ham. Bye bye. Bye bye. Net chu blur hoi jing e ti chu. Net blur. Bye bye, bol bye bye. Headquarter ani a chu Delhi member, Delhi dam, Aizawl, Shillong, Guwahati. Kin hin recharge sing e, clear. Ngai, u, koi jang ka call dang na, nang, la ngai nang na di um le kei phone chu enjoy ga ti o, full ta de chu. Nan kap te ham se. Ai banga, 39 bom tai ho. Rimoi Lalnu ti ei hut sa thei tei ni. Ipi hile. Ichan chu nanga tao te o. Ei sam, ei sam le khan. Program sim lai khan ka lo ro ru tu zau no a o ka ti a. Sim nung khan chu thil khan, thil khan hoi an ta no a. Hoilai kithat ta mo. Ei pe dan hai le, ingam ani ti kha, hun masa ti khan. Bang lo chi mo. Linla Writers Club hun pe la ti dam kha ka ni lo. Hoilai o. Ami ru chu Pathen ren ru ta. Ei ngai a. No. Sei chu ka hun no ding a, ami ru chu. A technical ni lo min. Thu le ha ting de wa. Ti ngan chu ken. Award lo man hran hran so no. Live ka end thei ta lo. Nasa mo mo. Kan ho lo. Hi, tui thu da wa program sai si ma kan tho, sa tak chu. Lalparzo hi. Khalai a, MLA Chief Guest in November ni 6, 2010. Oh my God. Khalai khan sap tong a I don't know how to end this vlog. Live. Tuna ma hung ngai tu su. In kinam Rimoi Lalnu ti hi, voisun hin ti ka ti. Pin to live stream. Ana sama hin a thu hen. Chule chun Rimoi Lalnu mi nang ti.